Sigin tú an nóid ar chóir goach mission seo charbe. Mai tal a chéile muid ní bheith tú áirithe le naglah. Tuchar wat ar fada. Bhfuil an dis go bléhanú ar fada do fórtí. Dían stadiad gan aglah. Tá cuara bar I héanais. She'll find Mahora here. Anish, over. Fuckers, who's it with Clara? George! Paul Tadigan! Benay, could be your shula, George. Will I be Mr. Gubber, Joe? Maro, Dad. Catch it. Níl Sam. Dúirt me gclár trí a hocht. Cé méid for tú? Céad mar sin. Níl óir sin. Catch it, Enos. Ag gobar? Ag an am seo? Yeah, come on, gold. Can't Tadigan the hill Michigo. Well, first I'm fine my alerta. It's Faltnacht. Brahan se. Wait, I'll go and Doris. Je zit daar dan nog een behoen. Kom kalkers en kwichten. Cá me leirtlaat. Joe. I'll go and Doris. Bonjach. Bhí Sam céirt bethortha míonna. Páirt. Dúirt sé an crúmar in hain. I'll go and Doris. Piss off. Níl a Charlotte at shop. Ní hé atá wein. Tú géisteach lam. Come get off, Mary. Tá fátaí sarm. Tá do chuna bheith de yacht, Joe. Second of walk. Anstríonn tá ciún na seachtar orthu, cáil fuair go páistí go na UAT ar a chúiseanna difriúla. An féidir tuismóireacht wa a thois, trí ceiste na himplaí maidir na stáda sa chur ar leanán atá súil, chuir na giúnas an nualdún nach féidir. Ag brisú curfew. Annam. Joseph O'Haney. Just búla leat faoi ar, Joe. Dar líb sé tá lochtar me air, so ce fan mission se? No bích imníart, by fine €200 breis ag fannacht leis. Is taring an deall rud sin nos. Se an 3 uair tíbs a gáhí, sin caicís faoi cheoranú tí. Tú fucking not eat it. Nís not eat it, lads, what? By an clip seo cean go tead a rútín ar fa caicíse. Ma henú níos mó ná geméidir ón lachador ba is sain faoi, agus ica de aharas. Cé fá níc mis tún éon chur, ní bhín tuach a chuirt rás chuoin. Cur is féidir í dhéanamh. An darna sa mútais, sé an tain leis ar an scéal. Plug a léis sin is teach bil.
Níl seo catch-22. Tá má fiorna tíam ar gur am aige de híú an tusa I garáis. Tá má bhíocha lása mar eall gur iachta mocht fianalacha. Tá na fianacha armsa sa chéadáit mar eall gur am aige de híú. A míon an luchtúirt sa riamh. The wood agus the woolach. Sin tús agus déir leis an saoil ditse, ha? Cé bhéid a bhór tú? Trochaí. Cach sé bhfuil níos mú ann. Má ceapta go níos mú an, tá fáilteút má chuirtú. Tám tíirseach Joe. Ó, agus, Gwyl le a chatsin fin the birds, the bees, nach rannu díomh. An tarna chlisin ar a Ann and Mary, ní dáil an go bhfuil five agad an sin. Tá bird bre óh. Bally ar an lan of bocht. Buina airgadis, freigracht, lán abaíocht. Sin codsta na riachtainna siad a hismóir le páiste thóga. Iorch man sás óh. Well, tá Síol leis. Síol? Mahún. Tá tú géan tú lo siúd, atá cró 5 na romsa. Má sáni sa teachse, a fa caici sé. Tu is sáni le do fáiste le ní mí. Bí cuarma. Balla brain wets. Sé. Balla cac in the AT. Cá sé gur as trípachan leat. Is cif amach strípachan, agus tusam. Cer dhéanas muid. Is mála má óna sin airt. Tásúil am méid tusa chráteach de fáiste. Am cíd go mé má fáisteach go cúlamsa. Tá méid súil go mór leis an lá go méid tusa blianas fiche. Is nach mé mise freigrach os it níos mú. Néimiis chum a choras? Well, teis a gom rud amháin. Gan post, ní bheith mór an seans agat san agad le bhú AT. Fuck an UAT. Said agus siar. Stas an fearr fis a gcónaí, ha? Tá na freigraí ilig agat. Targad Thassel an lein Dr. Dr. Páirt in hospital. Calmad a seo dhéanana gceart. Má límas ar Dr. Páirt, be fisa an UAT arin. Béarla me sin gan bheith má frisnach sa tacha. Scannaí a gachorach leis an búlar an doras. Béarla an lána a thuirt dómh an átaí de thógáil weim. Ma dhéanam it iarach Joe, ceafam go nairach linn san aglah. Ní má gaéir seo. Ní mis sé géar seach nerd. Ide éonar níl seans agad. Ní thugann siad cad a thuismarí singal an páiste a chuneal. Tá an taglah seo a lánú ní bháin. An bhfuil tú leis na fós. Tá. Joe. Joe. Mary agus Joseph. Sin tú smá. Ní sé na hiúnéir an bhfuil? Níl postceart ag an áíire. Ó, lúd a hín. Níor sé dribla a riamh leis an UAT. Bhí. Uair nó ró. Ó, lúd a hín a ríist. Úsad ar córas na buintí san agalibh. Post, ísina, stadas, post na dismóirí, agad agus a léití sin. Dr. Marcad a chola cheist. Haar de buinte agus is féidir an páiste chuineal.
Agus má hepanart? Ó, na smuoine ar mar sin. Beidir nach ceapan tú ghfuil Joe nánaige ach uaireanta is féidir le aontas chuidirt. Brannig ar daddy na blin an sin. Cosú lumps is dócha. Ní ort an lot gram.